Waza baba, waza la. Di veta-vetanareo avy ambelany agny, aza ampidirigny ato ete. Di fidiragna Zagnahary fogna ny ato. Tsy manjary ampidirigna di veta-veta magnanio. Manankory moa ty veta-veta lazainao zany Magnanzao izy. Karazagna dihy entigny anehoagna fanaovagna firaisagna ara-nofo. Mazava azono mazava zay tsy agnano d'accord izy koa magnanjeny na Zagnahary koa tsy vignitry aminare salamo fahatimapolo amby zato andininy voalohany ka hatra amin'ny fahenigny. Halleluja, halleluja, halleluja. Oya fety ny andro. Dunia Whoa. Oha Zay ary afaty agny ty vetaveta io izay tsy faseho mason'olo mahavignitry Zagnahary raha tanare io ao eke aminazy ialagny edy Halleluja. Alamin tsara dihintsika. Dihy fideragna Zagnahary izy to ka le aza fangaro dihy vetaveta. Oya Halleluja. Oha Simenga reo amdi mamoapatinare io karaha olo efa malele salakady magnidihidy maneko malele magnety magnelikety ty katodraha igny tsy mahay mengatra angilan'olo. Dihy mamoapady, dihy magnala baraka, dihy mamoapady, dihy mahamengatra. Oya ala eo afata publicité io raha iva izo ndeso agny. Oya dihy vetaveta tsy manjary io iala hoagny kanefa samby amy safidiny tsy mipody afara tsy mistopy tsy mirecule avant toujours en avant jusqu'à la fin amy raha tsara amy raha marigny miaraka amy Jesosy Kristy. Oya ny karazan-dihy vetaveta rehetra dia tsy voninahitr'Andriamanitra no sady magnala baraka ka tsy mendrika atao ho fideragna an'Andriamanitra. Point c'est tout.